Efesi tumpi 2 a fate 8 le 9. Ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak hi nan ṭuannak ruangin nan ngahmi a si lo, Pathian ih laksawng a si. Curuangah zohman porh awk ding a si lo. Pathian thudang kan siar ding ih, Galati tumpi 3 a fate 11. Ca Thianghlim in zumnak ruangih Pathian thiamcotermi lawng an nung ding a ti ruangah daan thlunnak in zohman thiamcoter an si lo ti cu a fiang zo. Rom a tumpi 3 a fate 20. Ziangahtile zohman in daan thlun tahratin Pathian hmaiah thiamconak a ngah thei lo ding. Pathian in a thu kan siar kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Zaangfahnak zarah zumnak ih rundam kan sinak thu le daan thu kan theihthiam lo ruangah kan ram miphun 100 sungah 90 hi cu tisehla kan sim, kan rel sual lo ding ka zum. Lam dik lo ah in hruai a si. Kan miphun hi Khristian kan si si khan Pathian thuduh miphun kan si. Pathian thu khal kan duh ko nain sihmansehla Bible in ziang lam saw a dik le a ṭha, a hmaan ti lam kha ruat loin kanmai tisa nun a nuam kan ti zawng lenglam ṭhangphawknak men hi Bible thutak si si lo, kan nun hi in hruai vivo vekin a lang. Curuangah tuizan ah hin daan le zaangfahnak a pehtlaih awknak thu khal siseh, zumnak ruangih rundam kan sinak, cuih zumnak cun Pathian daan thlunnak ah in hruai a si ti kan thei fiang lo ahcun lungawi hnangamte ih hloral kan si ding. Mi ṭhenkhat cun kan sim cia zo bangtukin cross hmailam ah kha cun daan thlun a ṭul ih, sihmansehla daan thlun kha har tuk ruangah, an thlun thei lo ruangah Jesuh Khrih kha a thih a ṭul a si. Jesuh Khrih thih hnu ahcun daan thlun a ṭul nawn lo, cross ah khan daan a cem zo, an rak ti ṭheu. Curuangah nawhthuh khal kan duh tawkin kan ti men ih, nupa sualnak khal ziangah kan siar nawn lo. WhatsApp kan timi a rung suah ihsi tla hi cun uire a karh vivo tiin an rel. Cuticing ih rundam si thothonak zumnak kha a um lai. Cucu Pathian thu kan theih fiang lo ruangah a si ti a fiang. Cun mi hrekkhat cun voikhat kan piangthar ih ahcun zu in cing khalin thi ningla, drugs si tuai cing khalin thi ningla, rundam ka si thotho ding ti zirhnak khal pulpit par tiangin run zirh ngam thlang ih, hla thu in Pathian Thuthang ṭha cu phuang suak uh, ral in in kai cing ding ti hla tla cu sak a ngah nawn lo. Ral in kan pulpit par a rung ding zo. Cutluk ih rapthlak cun kan thurin hi Satan hin in cawhrawisak thluh ih cross thu hmang cio, hmang tho si in. Curuangah tuizan ah hin cuih bumnak sung ihsi kan luat theinak dingah Pathian thu kan zir tlang ding ih, curuangah na thinlung sungin thlacamnak rak nei awla, daan hi ziang saw a ṭangkainak, daan ruangah thiam kan co thei lo ding thotho cun Bible ih in zirhmi cu misual thiam co thei lo kan sinak in theihtertu dingah daan hi a ṭangkai a si. Cule a pahnihnak ahcun daan pahbal hi thihnak a si ih, cuih daan a buartu pohpoh cu thihnak an tong ding a si ti tarlangtu tinak khal a si. Rom a tumpi 3 a fate 20 ah daan in a ṭuanmi cu minung an sual theihternak tiin a rak sim zo ih, daan a um lo ahcun sual hi ziang saw a si ti a tahnak ding a um nawn lo. Kan ram ah hin daan hi vun hlon bang sehla zarh khat kan um thei lo ding, kan buai thluh ding. Curuangah daan a um lo ahcun sual tahnak ding a um lo ih, Curuangah daan a um tengteng a ṭul. Rom a tumpi 5 fate 20 ah daan a ra thlen tikah sualnak karhtertu ah a cang, tiah a rak ti a si. Sual a langfiang theinak dingah Pathian in daan hi a rak ret a si. Daan hi sual kan theihnak dingah a ṭangkai a si. Hitawk ih milem hi nan run hmu thei maw? Microscope timi a si. Hmuhfiangnak cet a si. Ziang hrangah so a ṭangkai? Natnak hrik hmuhnak ah a si. Mi cu a khua rak sik ih a thisen forkhat tein la an vun la ih, thlalang ah an vun ret ih an vun a ti dar ih cet thil hin an vun zoh tikah malaria hrik a si hi, typhoid a si hi, PF a si, PV a si, a phunphun kha an thei fiang thlang. Natnak theihnak dingah microscope kha thil ṭangkai zet a si. Sihmansehla microscope in malaria PF hrik kha a damter thei lo. Khai dam lo kha hi microscope hi va keuter sehla, malaria PF na si kha ṭam aw vun ti sehla, a dam dah cuang lo ding. Natnak hrik hmuhsuah theinak le theih theinak dingah lawng a ṭangkai a si. Pathian daan kan ti khal hi sual theinak dingah a ṭangkai ih Pathian nuncan ziaza tarlannak a si ih, hi Pathian daan saihkalh ih nuncan kha cu Pathian dodalnak a si ruangah thihnak tiang a thlenter thei. Pathian in daan hi a hmang ih, sihmansehla cubangtuk misual thihnak cotu ding pawl hnenah cun daan hi rundamtu dingah hman va tum hnik aw. Daan thlunnak ih ruangah zohman rundam an si thei lo. Zohman Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim umpinak um lo cun a thlun theitu an um lo. Curuangah daan hin zohman a rundam thei lo, asinain an sual cu a tarlang. Rom a tumpi 7 a fate 7 sungah, cuti asile ziangtin so kan ti ding? Daan hrimhrim hi sual a si kan ti ding maw? Ti hnaisai hlah, sualnak hi sual a si tiin theitertu cu daan hi a si. Daan in midang thil daw hlah, i rak ti hlah sehla, midang thil dawt cu ziang a si ti ka rak thei lo ding. Daan a um lo cun sual hi sual a si thei lo. Kan dungzan ah khan ka sim zo ih, tikhur ih tikholh hnipuan sawp cu tangka kuan ding daan kha vengsung nunphung in a daan a rak tuah a si ahcun, hnipuan a sawptu pohpoh kha misual an si. Sikhalsehla tidai tam lai ah fur ah ti tampi a um ih, tikhur ih bual awk hnipuan sawp kha sian lonak ti daan kha pakhat hman an tuah lo ih, tikhur ih va bual awk an um khalle misual an si thei lo. Daan an tuahmi a um lo ruangah a si. Curuangah mi thil va daw hlah tiin daan in rak ti hlah sehla, mi thil va daw ti kha sual a si ti kan thei lo ding. A dang pakhat Baibal in daan in simmi cu thihnak rianṭuannak a si, a ti. Pathian daan Sinai tlang par ih a run pekmi hi thihnak rungbawlnak a si. Cucu ziangso a sullam kan vun ti cun, lungpheng pahnih ah a mai kut in a run ngan ih a aw in a run sim ih Moses hnenah a run pe ih, cumi a buartu pohpoh cu misual an si ruangah thi ding an si thlang ih, hi thihnak thlenpitu lungto par ih a nganmi a pahbaltu pohpoh cu thihnak a si. Rori hi zokhal a sualtu cu Pathian ih daan a buar a si, ziangahtile sual timi cu daan buar khi a si. A fiang maw? Daan buarnak ih a hlawhman cu ziangso? Thihnak a rak si. Curuangah daan hi a poimawh tuk a si. Cule James in thlalang vekin tahṭhimnak a rak pe ih, a theih lawng a thei ih a tuahsuak lotu cu thlalang ah a hmel a zoh awtu bangtuk a si. Amah cu thlalang ah a hmel a zoh aw ih a si vek cekci in a hmu aw. Fel zetin a zoh aw hnuah a feh ih hmakhatte ah a hmel ziangvek a si ti a thei nawn lo. Sikhalsehla mi a luattertu a famkimmi daan kha fel zet ih a zawh ringringtu cu a theimentu le a hngilhtu si loin a tuahsuaktu a si. Cutiin a tuahsuak ruangah Pathian ih thluasuahmi a si ding. Pathian daan hi thlalang vek a si ih, thlalang ih kan va zoh awk tikah kan hmel kha a keel cekci in kan hmu aw. Kan sam hriah daan dik lo siseh, kan hmai ih a dum a kaimi khal a lang thluh a si. Cule ka hmai ih a dum ummi cu thlalang ah ka va hmu ih, ka hmai a bal a si ti kha thlalang in in theihter a si. Sihmansehla, aw, hi thlalang rak si bang sehla, ka hmai ih a dum ummi cu thlalang in a vun nawt, a fai tum sehla, a fai thei pei maw? Hnaisai hlah, thlalang hi hmai tifainak ah zohman in hmang dah lo. Hmai zohnak lawngah an hmang. Nunau hin an hmang tam deuh. Cucu ziangso ṭangkainak kan vun ti tikah, thlalang cun a ka hmai bal, ka sam hriah daan dik lo, ka hmai ih a bal kaimi pohpoh siseh, nan theithiam ding ih, cu pawl hmuahhmuah cu in run theihter ih, cu le vete cun thlalang cun khui ah so in hruai? Tidai lamah a si ih, tidai umnak ah satpia thawn na hmai va phiahfai aw, in ti. Thlalang in a tifai thei lomi kha tidai le satpia in a tifai a si. Cuvek cekci cun hi kan Pathian daan hin, hi luatnak kan daan hi mi in a thlun a si ahcun buainak a tong dah lo ding. Sihmansehla mi in hi daan hi a thlun lo a si ahcun buainak kha a um ih a karh vivo. Cuih daan cu misual a thei awknak ding, amah le amah a zohfiang awknak ding, a theihthiam awknak ding a zoh dingmi Pathian in a pekmi thlalang vek a si ih kan sual in theihtertu. Vun zoh rero awla zarh khat ah a khuimi daan bik hi so na buar tam bik? Zarh khat sungah hin a khuimi bik hi so kan buar tam bik? Cumi cun kan sualnak in run theihter ih cuih daan hmai cun zohman a tling kan um lo. Misual kan sinak, thiamco nawn lo kan sinak, hloral ding kan sinak kha daan hin in run theihter. Cuih daan rori ahcun sualfainak ding ka va hawl ih, thiamconak ding kan va hawl ih, sihmansehla daan cun ngaidamnak khal siseh, thiamcoternak khal siseh, zianghman in pe thei lo. Daan in ziangso a tuah thei lomi pawl, daan cun misual thi rori ding pawl kha in rundam thei lo. Kan sual khal a tleuhfai thei lo. Thiam khal in coter thei lo. Thiamco lo fa kan sinak in theihter sawn ih, ngaihdamnak ka ṭulsam ih in pe thei cuang lo. Sual sir awk ka duh tuk ko nain daan hin sual sir awknak in pe thei cuang lo. Misual hrangah daan hin ti theimi hi a nei lo vek a si. A ti theimi um sun cu na thi ding, thiam lo na co, misual na si ti lawng. Hi bangtuk ih Pathian thu Piter le in an vun theihfiang tikah, cuti a si awkah ziangtin so rundam kan ngah thei ding? Zoso rundam a co ngah thei ding? an vun ti. Cule veten Jesuh Khrih in an hnenah cun, "Himi hi minung hrangah cun a si thei lomi a si, sikhalsehla Pathian hrangah cun ziang hmuahhmuah a cang thei. Daan famkim zet ih thlunnak, van fehnak kan ti pawl, sual sirawknak ti pawl hi milai hrangah cun ti thei a si lo ih, a tum khal kan tum thei lo a si. Sikhalsehla Pathian thawn cun ziang hmuahhmuah kha ti a theih." Pathian thangṭhat in um ko seh. Ziangso daan in a tuah theimi cu kan ti tikah, Jesuh Khrih hnenih in hruaitu, tiah a rak ti. Galatia a tumpi 3 a fate 24 sungah, curuangah rinnak thawngin Pathian hmai ih thiamcotermi kan si lehnak dingah daan cu Khrih a rat hlan sungin khortu a si. Ziangtinso daan in Jesuh Khrih lam ih in kaihhruai daan? Thlalang in hmaibal cu tidai le satpian lamah a hruai vek, a khor vek kha a si. Hi Pathian daan hmangin kan sualnak cu hmuhter kan rak si ih, cule vete cun misual hloral ding ka si titu pohpoh khan kumkhua nunnak a ṭul a si ti kha a thei fiang ih, daan in a pek thei hrimhrim lomi kumkhua nunnak le ngaihdamnak khal siseh, sual sir awk theinak khal a pe theitu hnenah cucu Jesuh Khrih a si a hruai ih, cutikah Jesuh Khrih hnenih a va feh tikah cun ziangtin hmanih a tuah thei nawn lomi kha Jesuh Khrih thihnak le a thawhsalnak le a zaangfahnak sunglawi ih zarah misual pawl cun felnak kan hmu thei thlang. Thiam in coter ih, daan in thiam a coter lomi kha Khrih sungah cun thiam coter kan rung si ih, daan in mi fel lo tiih a kawhmi pawl kha Khrih a zum ih siangpahrang amah rundamtu ah a run kaih le vete hin thiam coter mi fel ih phuan a rung si. Daan le zaangfahnak hi ṭangtlang ringring an si ih, cross ah in ngaidam zo ih daan a ṭul nawn lo ti lam kha a si hrimhrim lo. Curuangah hi thuzirhnak daan a ṭul nawn lo, kan ti a ṭul nawn lo timi hi Satan ih ṭongkam a si ti kan theih a ṭul. Cule daan le zaangfahnak a pehtlaih awknak, zumnak ruangih a zaangfahnak zar ih rundam kan sinak thu hi kan zir tlang pei uh. Sazuartu pakhat in mi a sat that ih, cule an kai ih thawng sungah an khum. A thil sual timi cu an vun zingzoi ih, cuti zarh khat sung an vun zingzoi sungah a nupi cun a pasal sual tuk a nin tuk ruangah a tlan hlosan ih an fale pahnih khal cu a hruai ih cuticun a tlan hlo, an pa a nin tuk ruangah. Cutin zarh khat sung ih a thuhla an vun zingzoi rero tikah misual thil va lak damiah misual a si kha an thei ih, cule thuṭhentu cun a thuhla iangkim kha a ruat fel thluh hnuah a thil rak ti sualmi pawl hmuahhmuah thawn a zaten kom thluh in amah kha hridai thawi khai thah ding a si ti kha a thei ih, hi misual pa ih phur hi a rit nasa, cule ṭei-ai-ung ah an hruai ih, thuṭhentu ih hmaiah cun na thiam thu thusimnak caan an pe ih, sihmansehla a thiam thu kha rel ding pakhat hman a thei lo. A sual ngaingai a si. Sihmansehla thuṭhentu ih hnenah dilmi pakhat a neih a um. Ka pu, thiam thu pakhat hman rel ding ka thei lo, ka sual ko. Sihmansehla hrin in khai that ding a si khalle, damsung thawnginn ah in ret ding a si khalle, cuvek ih ka parih daan in tatnak nan ti hlan, nan tuah hlanah thil pakhat te lo ngen duhmi ka nei. Zarh khat sung thawnginn ih in ret lai ah khan ka nupi ka duhdaw zetmi in in uire san ih tlangval dang thawn an tlan ih na ka ti tuk a si. Sihmansehla cu hnak ih na ka ti sawn cu kan fale pahnih, kum 2 le kum 3 mi nauhak te kha a tanta ih an unau hnih te cun harsa in inn ah an um ih rawl petu khal an nei lo a si ti thu mi in ka hnenah in run sim. Ka thin a na tuk. Zaangfah tein ka thih hlanah maw, silole thawnginn thlak hlanah ralkap pawl hin thirhrin in khih sehla ka fale hmu dingin in hruai sehla, cule ka fale hnenah ka feh ding ih ka fale cu anmah fingkhawitu ding hnenah ka ap ding ih, cule nan duh a si ahcun in awk that men ding, tiah a ngen. A ruahsannak cu zaangfah a um tuk. Hi thuṭhentu pa hin a thuhla cu a vun ngai tikah misual pa ih thurel cu a dik maw dik lo ti fiangnak dingah ralkap pawl, palik pawl cu a inn ah cun a til a va fial ih an va feh tikah a thuhla a simmi pawl hmuahhmuah cu a dik thluh. A nupi in a tanta ih a tlansan ih an fale pahnih cu inn hnen inn kiangkap pawl in an rak fingkhawi, an rak zoh ih rawl an rak pe a si ti an va thei. Cuih thu cu a dik a si ti kha an sim ih thuṭhentu pa cun hi misual pa hi a zaangfah tuk lawmmam ih amai par ih thil thlengmi ngaingai vek ih a vun ruat awk tikah misual pa khan ruahsan ding a nei lo, a sual tuk fawn ih sihmansehla a fale pawl le cun a nupi in a tlansan thuhla a vun ruah tikah khan a zaangfah tuk lawmmam ih hitin thu a sim. Cuih misual pa ih hnenah cun, "Na sualnak hi a rapthlak tuk ih tuih na dinhmun khal hi a set tuk thlang. Keimah le keimah ka vun ruat tikah tuiṭum hi cu ka lo zaangfah tuk ih na leiba rulh dingmi hi keimah in ka rak rul ding ih na thubuai pawl hi a zatein ka tifel thluh ding ih luatnak ka lo pe ding. Cule ka lo ngaidam ding ih va tlung awla nang cu na fale nauhak tuk lai kum 2 mi, kum 3 mi te cu va fingkhawi awla cuticun tuih hnuah cun va tisual nawn hlah maw," tiah thu a cah ta. Palik pawl hnenah cun, "A kut ih thirhri le a ke ih thirhri pawl kha phawi uhla," tiah a ti. Cule an phawi ih, "Aw kha, va tlung thlang aw. Cule na fale cu va cawm va kilkhawi awla tuih hnu hrimhrim ah hiti vek hi va tisual nawn hlah maw," tiah a ti. Ziangtluk in so lungawi ding ti uh law. Cu rori cu si, zaangfahnak cu kan phu lo in pekmi cu zaangfahnak a si. Daan kha rak tel hlah sehla zaangfahnak kha a lang thei lo ding. Daan in thiam lo a coternak kha a thuk tuk thlang ih daan vek ih thu a ṭhen ding ahcun thawnginn ih damsung khum kha a si thlang ih, sihmansehla thuṭhentu pa cun khami pawl hmuahhmuah sung ihsi khan a ngaidam rori ih cumi cu si zaangfahnak ti a rung lang thoknak, a rung lang fiangnak cu thiam lo cotu pawl hi si zaangfah ṭul le ngaidam ṭul pawl cu. Awle, khai thuṭhentu khan a ngaidamnak thu hi pa ih hnen ih a vun sim tikah hi pa hi a lungawi pei maw? Nan zum maw? A lungawi na zum maw? Ka zum, a titu pohpoh kan bang an thir pei uh. A lungawi ko ding ti si nain, sihmansehla a lungawi hrimhrim lo. Thuṭhennak inn sungah cun a ding ih a lungawi hrimhrim lo. Thuṭhentu cun, "Ziang ruangah so na din ringring? Va tlung awla na fale cu va fingkhawi awla tuih hnuah hi vek hin thil sual tuah nawn hlah ka lo ti si lo saw maw?" a ti. Hi pa hin cuih thu a theih cun, "Ka pu, hiti hin ka tlung ding ih ka fale cu ka vung fingkhawi ding ih asile thawng ka ra tlak kir sal a ṭul lo maw si?" tiah a ti. "A ṭul nawn lo. Ziang ruangah so?" a ti. "Aw, ka lo ngaidam zo." A lung a kim thei cuang lo. A dinnak keel ahcun a ding ṭunṭo lai. "Ziang ruangah so na din lai thotho? Vung tlung aw ka lo ti si lo maw? Na leiba mi hmuahhmuah cu keimah in ka lo rulsak thluh ding. Na thubuai pawl khal a zatein ka tifel thluh zo, ka lo ngaidam zo ih ka lo zaangfah tuk. Tuih hnuah cun tisual nawn hlah ka lo ti si lo saw maw? Kha vung tlung aw," a ti. "Asile hitin ka vung tlung ding ih ka fale cu ka fingkhawi ding ih thawnginn ih ka tlak sal a ṭul lo ding maw?" a vun ti lala ih, "Ṭul lo," a ti. "Ziangah so?" a ti. "E, ka lo ngaidam zo." A lungawi thei cuang hrih lo. Ziang ruangah so lungawi lo? Khati thuṭhentu a hmel theih khal si loin a parah a ka lo ngaidam a si a vun ti kha a zum thei lo. A hrangah zianghman thil ṭha tuahmi a nei fawn si lo. Thuṭhentu pa ih hrangah zianghman thil ṭha tuahmi khal a thei lo. A vei thumnak ah, "Ka pu, hitin ka vung tlung thei maw? Ka fale cu ka fingkawi thei thlang maw? A si ahcun hri dai aw that ka si lo ding tinak a si maw?" a ti. "Na si lo ding," a ti. "Ziang ruangah so?" a ti. "Ka lo ngaidam." Thuṭhentu pa ih hmel cu a vun zoh ih a mitmeng duhdawtnak thawi khat cu a vun zoh fiang ih a ngaidam ngaingai a si ti cu a vun zum thlang a si cu. Cule veten hi thuanthu in simtu pa hin a mitthli cu a run luang zut zo ih hmakhatte a aw suak in a ṭap ih a angki dip sung a vun pur ih cun ahcun tangka fang 10 ca pathum te hrawng hi a um ih, "Ka lungawi tuk ka pu, himi te tal hi run la aw," a vun ti. "Na tangka khami 30 kha ka duh a si lo, khami duh ruangah ka lo ngaidam khal a si lo. Na sual tuk ih na co dingmi hi a sia tuk ih ka lo zaangfah lo ahcun na hrangah nun hi san a tlai nawn lo. Curuangah ka lo zaangfah ih ka lo ngaidam ih va tlung aw," a ti. Cule ṭap thluahthlo. Ziang ruangah so ṭah? A lungawi ruangah a si ding. Ziang ruangah so lungawi? Ziang e? Ngaidam a si ruangah. A hlanah khal ngaidam a si tho si. Ziang ruangah so lungawi lo? A rak zum ngam lo a si, tiah maw? A zum ngam lo. Cucu si, kan Pathian thu in kum 2000 a liam ciami ah khan sual ruangih mithi nan rak si ih sual tang ih um, daan camsiatnak ih tlaihmi, misual daan in a tatmi, hi leitlun sualnak ruangih thawngtla kan si lai ah ngaidam nan si zo ti thu hi a rak phuang cia zo. Cucu kum 2000 sung phuan a rak si zo nain kan lungkim thei cuang lo, kan lungawi thei cuang lo. Pastor ṭhenkhat, thusimtu ropi, Billy Graham ti pawl, D.L. Moody kan ti khal hi, pawl khal hi Pathian in a ngaidam ti cu kan zum ve ih, keimah hi in ngaidam ti zum ngamtu hi kan mal tuk ih, cumi kan zum lo ih ruangah kan thinlung hi a lungawi thei lo a si. Hla tuahtu cun hitin a ti, "Sual ngaidam nuamzia ka vun theih tikah," a ti. Sual ngaidam sinak kan vun thei ih, himi a nomdan zia hi na rak tong ve dah maw? 1965 kum December thla ah Jesuh Khrih cross a zaangfahnak ih rundamnak thu hi fiang zetin in hmuhter ve ih, nauhakte cu ka si nain ka lung a awi tuk. Lungawi hnangamnak in ka khat ih ka ding ih, ka za ka bawng ih, Bawi Jesuh Khrih cu in rundamtu a si ti kha ka pom ih cucu ka au ih, ka lungawi tuk cu khami zan ihsi khan Pathian in Pathian thusimnak kha in pe ih, cuticun a khuasung ah tla Pathian thu ka phuang ih, Gospel Thuthang Ṭha cu ngai hnik uh, zaangfahnak Thuthang Ṭha Pathian in a phuang zo timi hla tla cu, misual hlo nawn hlah aw, ra kir sal aw ti hla cu ka thinlung ih run neh tuk ih, ka mit ka sing ih hla ka vun sak ih, zapi lakah cun misual ka si ti thei aw cing keukeu in, khatin um men aw hlah, Jesuh Khrih hnen ra pan aw ti cu ka thinlung ah a rung lang ih, ka mit napi ka si le veten hi thu fiang sawn in a rung lang ih, cutikah ka sual hmuahhmuah cu ngaidam a si ih, Jesuh Khrih thawngin khen ka rak si ve a si ti ka theih ve te cun ka taksa sup aw thei nawn lo. Nauhakte kum 12 lawng ka si ih, ka hmaiah ka mitthli a run luang. Ka ding ih ka au suak ih, cuticun kan khua tlangpawngnak cun tuini tiang hi Thuthang Ṭha hi ka phuang suak thei a si. Hi sual ngaidamnak thuthang ṭha sunglawi hin kan thinlung hi a tham hrih lo i, Calvary Cross thuthup phuansuahnak hin kan thinlung hi a tham hrih lo a si ahcun, sual hi kan vun sirawknak ding hi a um lo hi a si. Sihmanhsehla Jesuh Khrih duhdawtnak in kan thinlung a run sun ngah i, kan tuah ṭhat ruangah a si lo, kan fel ruangah khal a si lo, dan kan thlun ruangah khal a si lo, Sabbath ni ṭhate i kan ul ruangah khal a si lo, a lak rori in Jesuh Khrih in in ngaidam i, kan par i Pa Pathian i thinhengnak cu Jesuh Khrih in a in fai thluh i, thiam lo co ding ka si nawn lo, ka Pa i lung a awi zo ti in run theihter zan ahcun, cui duhdawtnak, amai duhdawtnak cun amai lamah hoi dingin in run sem thar i, mai rak ṭan ve ciamco kha a si lo. A hrangah ziangso ka ti ve ding ti ruahnak kha kan thinlung ah a khat liam thluh i, fala tlangvalnak a nuam i umnak le zu le sa a phunphun khal amah tein a hung thit thluh. Milai i ti thei lo dingmi hi Pathian thaw cun ziangkim ti thei a si ti hi a taktak in nun sungah a rung thleng. Cu bangtuk i piantharnak diktak Thlarau Thianghlim in a run pekmi pawl cu an ngui men thei lo. Cu bangtuk duhdawtnak cu midang khal in thei ve seh tiah an tikcu le caan Pathian hrangah an run pe thlang a si. Tuizan ah hin hi cross thuthup phuansuahnak hin duhdawtnak thu hi in theihter a tumtahmi a si. Evi le Adam kha Eden hmuan ihsin dawisuah an si lai ah kumkhua thihnak camsiatnak thawn i hlon hnon an si. An riahsia. Sihmanhsehla Pathian in an thlah ihsin rundamtu ka tuah ding. Anih cun rul lu a subek ding i a timi thu kha a thleng famkim i, ruahsannak thawn an rak zoh riromi an fa hmaisa bik Kai kha rundamtu anmah tlentu ding hmangah an rak ruat. Sihmanhsehla a si hrih lo. Cui tlentu a ra dingmi cu anmah ih sualnak ruangah thinglamtah parah khenbeh in a um ding a si. Cumi thawng lawnglawng in Pathian in an sual cu a ngaidam ding i, Paradis nunnak thingthei rah cu an ei sal ding a si ti an vun thei tikah lungawinak le hnangamnak in an khat i, cumi cu an zum a si ti langternak dingah Eden sangka hmaiah tuufa no in thawinak an rak pek a si. A cu an tuufa thahmi vun rori cu Pathian in lawngfang kehnak khuhnak dingah Pathian in a tuahsak i, thi voikhat hman rak hmu dah lo pawl kha an sual ai ah tuufa no a hngawng an at i an vun that i, cuti tuufa no thi an vun hmuh tikah thi ti cu ziangso a sullam ti kha an thei fiang thlang i rapthlak an ti nasa. Cui an thahmi nam i an dawnmi tuufa no rori cu anmah runtu ding Jesuh Khrih a si ti zumnak i an vun theih tikah Evi le Adam i thinlung kha a na tuk lawmmam i, kan sual ruangah kanmah rori in sersiamtu Pathian Fapa hi hitihin a thi ding si maw ti kha an run thei. Hi a lem i kan hmuh vekin sual a rak ṭhat lo zia, cun Pathian dan buar a ṭhat lonak hmuahhmuah kha an theithiam i, riahsia mangbang in an ṭap i, Pathian hnenah ngaidam dil in thlaza an cam. Cumi a si cun tlentu a ra sal ding i ruangah hi tuu thisen hi cu Jesuh Khrih aiawhnak i hman a si ruangah an par i thihnak kha an tuar lo i ngaidam cu an co. Cu bangtuk cun tuizan ah hin u le nau le uh, Pathian duhdawtnak cun in ngaidam i thiam in coter. Misual bik i fainak cu Calvary a si, a ti vekin kan zaten ngaidam kan si thlang. Pathian thangṭhat in um ko seh. Cui sual ngaidam si theinak le Pathian duhdawtnak kan co a si ti hnangamnak kan neih hi a nomzia cu sungril hnangamnak a si rori. Taksa rau nei bo khal khi a si cuang lo ih, lungawinak kha sungril ah a um ih, hnangamnak fek zet kha sungril ah in pe. Curuangah leitlun ka khualtlawnnak ah hin, vanzam ka tonak ah hin kan tla zikte ti vek tla hi ka tong ve ṭheu ih, khavek tikcu caan ka ton khalah thih hnangamnak hi ka nei zo. Ka caan a cem zik thlang a si ti hnangamnak ka nei. Ṭihnak a um nawn lo. Awle, kan thu hmaisa khan vun lut sal sehla, khai misual pa a sual ruang ih thi ding, sihmansehla ṭaya tuuci in a ngaidammi pa kha a va tlung ih lungawi tein ṭap cingin an inn a vung thlen tikah a fale rak umpitu khan inn sungah an rak khat ih a vung lut ih, "Aw, ziangtin so na ra tlun thei? Dam sungin thawng na tla ding hmang kan ti, an lo khai that ding hmang kan ti, ziangtin so na ra tlung thei hitin?" tiah an rak sut hai. Thil dang zianghman a rel thei lo. Ṭap cingin, "In ngaidam a si. Ngaidam a si thu lo kha cu sim ding a nei lo. Thuṭhentu in in ngaidam ih curuangah ka ra tlung thei a si," tiin a lungawi tuk riasia cu a run ṭap. Miluat a si thlang, thiamco a rung si thlang. Thawng a tlak a ṭul nawn lo. Thawnginn thim ih a um a ṭul nawn lo. Miṭha vek a si thlang. Ziang ruangah so? Thuṭhentu in a ngaidam ruangah a si. Mi in misual, mithat, fifir tiin thei ring cing ringring hman sehla, thuṭhennak ah cun thiamcoter a si kha a hrangah cun a tawk. Nang le kei khal hi, hi leilung tlun mithmuh ah cun misual kan rak si dah zo. Kan sual kha mi in an cing ringring. Sihmansehla van ṭayayung ah cun kan thubuai relfelnak lamah khin Jesuh Khrih in kan hrangah sualnak nei lo tiin rak phuan zo hnu ah cun ziang so kan hrangah thil dang um? Cucu kan lungawinak ding a si thlang. Hi lam ih mifel ih phuan kan si lo. Vanlam sawn ah mifel ih phuan kan si. Hallelujah! Hi lam hi a fel tuk thlang tinak a si lo ih, mifel in rak phuannak hmun Jesuh Khrih ah mifel ih phuan kan rak si zo ruangah cucu kan lungawipi ding a si lo saw maw? Ziang ruangah so tuizan ah hin lungawi lo ih kan um ding? Ziang ruangah so riahsia ih kan um lai thotho ding? Curuangah ka lungawi tuk a si, in rundamtu ih duhdawtnak cun ka thlarau a luatter zo, tiah hla kan sak lo ding sawm. Thusuhnak um theimi cu khai thawngtla pa ngaidam a si ruangih luatnak cotu khen mi that ka si ih daan ih si zo ahcun thah dingmi le thawngtla ding ka si. Sihmansehla thuṭhentu pa in zaangfahnak in in ngaidam zo ih curuangah thiamco ka si ih ka duhduh ka that thei a ti thei pei maw? Ka hrangah daan thlun a ṭul nawn lo, thiam in coter zo si, ka duhduh ka that thei a ti thei pei maw? Daan thlun a ṭul nawn lo a ti thei pei maw? A ti thei lo, ti thei khal a si lo. Rak ti pang sehla an kai sal ding ih ziangtik hmanah an ngaidam nawn lo ding. Bawi Jesuh Khrih in Khrih sungah cun in ngaidam zo ih kan leiba ngannak cazin sungih kan hmin nganmi cu in phiatsak zo ih ruangah mifel ah in phuang zo ih curuangah daan thlun a ṭul nawn lo kan ti ding maw si? Si lamlam hlah. Khai misual pa kha misual thiam lo co a si hnuah khan thuṭhentu pa in a ngaidam ih amah ngaidamtu thuṭhentu pa kha a ṭihzah tuk ih thil tisual ding ih tukforhnak a ton caan ah siseh, cun mi a thil ṭha lo va fir ding a ton caan khalah siseh, a ruahnak thinlung ah amah ngaidamtu ih hmel kha a run lang ṭheu ih thil sual a tuah ngam nawn lo. Curuangah thuṭhentu pa ih hrangah ziang so ka ti ve ding ti kha thinlung ah a rung um sawn ih, daan a thlun ruangih rundam a si lo ih, zaangfahnak ruangih rundam a si zo ruangah daan cu lungawi tein a thlun vivo sawn a si. Amen. Cuvek thotho in tuihsun ni ah Daan kan thlun hmaisak ruangih rundam kan si lo ih, zianghman ti thei nawn lo, thiam co thei nawn lo kan si lai ah, a lak rori in in ngaidam ih thiam in coter ih, Jesuh Khrih thawn in in nunter sal ih, van ah mifel si hrimhrim lo kha mifel ah in phuang ih, mi in kan fel lonak hi cing ringring hmang sehla Pathian lamah cun mifel ah in rak phuang a si. Hallelujah! Cumi pakhatte kan theihnak ih ruangah amah duhdaw kirsalnak kha kan thinlung sungah in Thlarau Thianghlim in a run ret ih, cumi si cun daan thlun duhnak kha a rung semsuak. Pathian thu thlun tla hi nuam kan ti thlang ih, uire lo khal kha a nuam thlang ih, fifirnak a um nawn lo ih, phurrit a si nawn lo, lungawi hnangamnak a si thluh thlang. Awle, Jesuh Khrih in ngaidamnak hin tisual sal ding ih ngaidam kan si lo ih, daan buar theinak laisin in pe lo ih, Jesuh Khrih in a sual ruangih a tidammi, zeng a tidammi kha, zohhnik, atu cu na dam zo, cu ruangah na va sual nawn hlah, culole na parah thil ṭha lo sinsin a thleng ding, tiah a rak ti si kha. Pathian ngaidamnak cotu kannih hin ngaidam kan si zo ruangah sual tisal thei ding kha kan si nawn hrimhrim lo. Thutak thei cing ih kan sual vivo a si ahcun kan hrangah sual ngaidamnak kha um nawn lo ding ti Hebru cabu ah khan fiangtein a rak ngan. Hlawhhlangnu thuanthu kan simmi kha a lakin thiam coter a si. Hlawhhlang na ṭuan thei vivo sal a ti maw? Ti lo. Tuihnu ah va sual nawn hlah a ti si kha. Ngaidamnak hin daan buar vivo dingin mi a ngaidam lo. Sual sir aw dingin kanmah kan sungah in power cak zet in run pe sawn a si. Amen. Cucu Thlarau Thianghlim in hnaṭuan khal a si. Daan pahbaltu ngaidam a si hin pahbal vivo ding ngaidam a si dah lo. Daan hi um lo bang sehla, ziangtin so a si ding? Yin cikan kan ti ke cu. Traffic um lonak hmun ahcun minute 5 sung khal kha um thei lo, lamzin feh dan, motor feh dan kha buai thluh. Daan um lo cun leilung tlun hi nikhat hman hi a um thei lo. Kan khuapi khal ah hin nikhat khal hi traffic rules um loin um sehla, sun vuin kan buai ding. Ziang ruangah so kan Pathian hin Calvary thinglamtah cross ah hin daan kan buar hnuah daan nei lo vekin ziangah so kan rak phuan, kan rak sim ṭheu? Daan hi a ṭul nawn lo vek ih thuzirhnak tla kan rak nei ṭheu. Satan ih bumnak rori si. A luatmi bangtukin nung uh, sikhalsehla nan luatnak cu ṭhatlonak huptu ah tuah hlah uh. Cu hnakin Pathian ih sal bangin nung sawn uh, a run ti a si. Cuti asile hi zumnak ruangah daan cu kan hlon tinak maw si? Jesuh Khrih ka zum zo ih, Jesuh Khrih cu ka nei zo ih, in tlentu le in rundamtu ah ka pom zo ih, rundam ka si zo kan ti ruangah Pathian daan hi kan hlon ta tinak maw si? Si lamlam hlah e. Daan kan hngettir sinsin sawn. Mi cu a pianthar ni ihsi thokin Jesuh Khrih a neih ihsi thok rori in fifir cun a fir nawn lo ih, zuri in zu a phiat ih, nupa sualnak tuah ṭheutu cun a tuah nawn lo ih, Pathian thilti theinak hi a cak tuk ih ruangah, cross thilti theinak hi a cak tuk ih, misual bik khal kha miṭha a tuah thei sal a si. Pathian thangṭhat in um ko seh. Daan na thlun lo asile na thlacamnak cu Pathian thinhengtertu sawn a si, tiah Thufim 28 a fate 9 a rak ti si. Piantharnak ka co zo ih daan ka thlun a ṭul nawn lo titu pawl hi cu Pathian in an thlacamnak khal kha a thinhengter ti kha kan hmu. Hi vek thuzirhnak hi a ṭihnung um tuk. Piantharnak dik cun in duhdawttu va duhdawt kir sal nun ah in hruai ih a thungainak ah in hruai. Cross hmu ngahtu mi hi phun hnih in an um ih, cross kan hmuh dan dik le dik lo a um. Group A pawl hi kan rel ding ih, Khristian zumtu ṭha, cross khal a lungawipi, hla khal phuah thiam, a thangṭhatnak hla sak ringring, khawm khal taima tuk zumtu pawl cross hnangampi an um ih, cu pawl cun Jesuh Khrih cross cu an hmu ve rori zumnak mit in, An vun zoh ih, Jesuh Khrih cu ka hrangah cross ah a thi zo ih, cumi zarah mifel kan si, rundam fa sinak kan nei thlang ih, zianghman kan hrangah ti a ṭul nawn lo, tiin lungawi aipuang zetin inn ah an ra tlung ih, dan thlun khal a ṭul nawn lo, duhduh ti a ngah si, Jesuh kan hrangah a thi zo, ti cingin lungawi aipuang tein an ra tlung ih, cun Jesuh Khrih cross an hmuh ahcun an lung a kim tuk ih, an hna ngam tuk. Curuangah ziang khal an ti kha a poi, zianghman an ti nawn lo. Thlarau lam fa hrin khal kha poi an ti nawn lo. Kan ti, kan ni ti lam a si lo, an ti. Thinglamtah cu an lungawipi ve nasa. Group B-nak cun Jesuh Khrih cross an vun zoh ih, aw, sualnak pakhat hman nei lo, keimah ih sual ruangah a thi. Cumi ruangah Pathian in kei khal ka sualnak in ngaidam sak. Mifel ih phuan ka si, ka lungawi tuk aw. Ziangtin so ka ti ding? Ka parih thil ṭha a tuah ruangah hin Bawipa cu ziang so ka pek kir ve sal ding? Pathian duhdawtnak thinlung cu an run nei ih, in rundamtu cu ka tlanhloh san dah nawn lo ding. Nitin ka rian ding ih, a hming thianghlim ka thangṭhat ding ih, hi bangtuk thil sual tuah hi ka duh nawn lo. Keimah ih ruangah ka Bawipa cu hi vek hin a tuar a si ti ka theih hnuah cun, Pathian dan buar hi ka ti thei nawn lo a si, tiin ka sir aw thei lo ti lam si loin, sir aw loin ka um thei lo an rak ti sawn a si. Cumi group maw kan si, group hmaisa sawn? Mah le mah kan zohfiang aw ka ṭul thlang. Hi cross hmuh ah tu pawl group hnih ah hin, group A pawl ih cross an hmuh dan kha a dik a si kan ti si le kan ban kan phar pei uh. Ban phar ka hmu lo. Group B pawl ih cross an hmuh dan hi a dik sawn a si ti kan ban kan thlir pei uh. Hallelujah, Pathian hming thangṭhat in um seh. Calvary Cross thuthup phuansuahnak in a cohlangtu ih thinlung a vun tleu, a vun sun tikah, keimah ih ruangah Jesuh Khrih in a rak tuar a si ti an thei fiang thlang ih, cumi ruangah thil sual ti vivonak kha a hlo thlang ih, a dan le a thupekmi pawl thlun duhnak ah khan an run feh thlang. John Wesley leitlun ih mi hmingthang kha nan thei ding ih, Pathian thusimtu ropi a rak si. Sermon a ngannak cabu 44, volume 1-nak sungah kan siar pei uh. Zokhal hi thukham a buartu cu ti thuhla kha a run sim fiang ih, thukam pakhat buar khal hi thukam hmuahhmuah buar thawn a bang aw ih, a buartu parih Pathian thinhengnak a danglam cuang lo. Sual fate pakhat khal Pathian cun a thei ringring ih, a hrelh khal a hrelh dah lo. Pathian cun a thu thlun dingah le a dan thlun thluh dingah in duh ih, a dan le a thupek pakhatte kan buar a si ahcun, a dang kan tuahmi khal in sullam zianghman a nei nawn lo ih, ruahsannak tlamtling lo hmang ih tikcu caan hmangtu kan si. Kan thlarau in kumkhua hlohralnak lamzin a zawh thotho ding, a rak ti. Ka piangthar zo, Jesuh Khrih in rundam zo ti lungawi te ih um in, Pathian dan kha nitin maw, zarhtin maw, a buar ringring a si ahcun, dan dang a rak thlunmi pawl hmuahhmuah khal kha zianghman a si lo, tiah a rak ti. James canganmi thaw hin a kaih aw maw kan zoh pei uh. James cun a cabu a tumpi 2 a fate 10 ah hitin a rak ngan. Cule zokhal thukham pakhat a buar ahcun thukham zate buartu a si, tiah a rak ti. John Wesley canganmi kha kan vun zoh sal lala ding ih, Jesuh Khrih in dan terek pawl kha a phiat hlo thluh ih, asinain ṭhatnak dan, moral law, thukham 10 kha cu a tidanglam hrimhrim lo. Hi ṭhatnak dan hi tihdanglam thei a si lo ih, a kumkhua ih hmun ringring ding a si. Dan terek dang pawl cu thukam hlun ih Pathian dodaltu pawl Israel faale pawl kaihruaitu ding ih tuah a si ih, ṭhatnak dan hi cu a hramthok ihsin rak um cia, lungphum hngetkhoh ihsin suak a si, tiah a rak ti. Jesuh Khrih cross ih a thih lai ah daan terek kan timi tuahmi pawl, Moses daan pawl kha cu a ti hlo thluh ih, thukham 10 kha cu pakhat hman a ti danglam lo a run ti si kha. Cucu mi tampi in an rak theithiam lo ih, cucu zan dangah kan zir fiang ding ih, curuangah mi tampi in Pathian daan kan thlun a ṭul lo an rak tinak kha a si ṭheu ih, sihmansehla hihi cu nganmi cafang pakhat te khal a hlo dah zik lo. Moses ih daan, minung ih tuah daan terek pawl hmuahhmuah kha mithial iang iang maw pawl kha cu cross ah a cem zo ih, Pathian temple a puanzar a tlek vele te khan a cem zo ih, sihmansehla hi Pathian ih moral law ṭhatnak daan hi cu Pathian ih nuncan ziaza phuansuahnak ropi dingfel lairelnak a sinak kha zumtu pawl hmuahhmuah thinlung sungah ret a duh a si. Curuangah tuizan ah hin kan piantharnak hi kan zohfiang a ṭul thlang. Cross kan hmuh dan tla hi khawsia in in hmuhtir ha, Thlarau Thianghlim sawn in cross in hmuhtir ti hi mah le mah kan check awk a ṭul tuk thlang. Curuangah zirhnak dik lo kan ram ah hin a lar tuk thlang ih, harhtharnak a rung thlen cupco vek hin kan ram hi cu a thianghlim cuang lo. Hi tluk ih ṭhangphawknak kan nei cing hin kan nun hi a borhhlawh tuk lai ih, rinumnak tla hi kan nei mal tuk lai ih, Jesuh Khrih nun ah hin kan ṭhangso lo a si ti hi a langfiang tuk. Daan thlunnak ruangah rundam kan si lo ti kan sim rero lai ah, rundamnak ngah ding tiang ih piantharnak neitu Jesuh Khrih zumtu pohpoh cun Jesuh Khrih daan thlun cingin an nun kha nitin an hmangso vivo ding tinak a si. Piantharnak diktak cu tuizan ah hin kan neih cio a poimawh nasa. Matthai 28 a fate 19, 20 ah, curuangah feh uhla miphun hmuahhmuah ka dungthluntu va siter uh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in baptisma va pe uh. Cule ka thupekmi hrekkhat thlun dingah va zirh uh. Ka siar dik maw? Ka siar dik maw? Dik lo. Ka thupekmi hmuahhmuah thlun dingin va zirh uh. Hi thu hi rundamtu ih thu netabik a si. A thupek hrekkhat thlun ding ih zirhtu cu kan tam tuk. A hmuahhmuah ih zirhtu hi kan mal tuk. Curuangah semtharnak hnaṭuan hi a poimawh. A netnak ah hi Baibal cang hi malte vun sim fiang ka duh. Rundamnak co ngahtu cun amah duhdawt kirsalnak kha an nei tengteng ding ih, nannih in in duhdaw a si ahcun ka thukham nan thlun ding. Hi tluk ih kan hrang ih tuar Jesuh Khrih hi kan duhdawt ve lo ding sawm. Kan piangthar zo ih Jesuh Khrih cu ka ai ah a thi ti khal kan pom ih kan sual khal ngaidam a si zo. Jesuh Khrih hi kan duhdawt ve lo ding sawm. Nannih in in duhdaw a si ahcun ka thupek nan thlun ding, a rak ti. Korin kuat khat a tumpi 16 a fate 22 ah, zokhal Bawipa a duhdaw lotu cu a parah camsiatnak thleng seh. Hi tluk ih in duhdawtu ih hnaṭuannak le a tuarnak kan thei fiang zo ih amah kan duhdaw kirsal a si lo ahcun camsiatnak cu kan parah a tlung ding a si. Ziangtin so Pathian cu kan duhdaw ve ding? Johan cakuat pakhatnak a tumpi 5 a fate 3. Ziangahtile Pathian kan duhdaw ti cu a thupekmi kan thlun tinak a si. A thupekmi cu kan hrangah thlun a har tuk a si. Ka siar dik maw? Dik lo. A thupekmi cu kan hrangah thlun a har si lo. Ziangah so kan hrangah a har lo? Duhdawtnak thupek a si ruangah. Keimah lo cu Pathian dang na nei lo pei, sim ka duh, sihmansehla caan a um lo ih. Na fala maw, na tlangval in maw, keimah lo cu midang fala tlangval na nei lo ding, vun ti seh. Khai thu kha vun ruat ngai aw, vun ruat aw. A mawi tuk lawlaw. Duhdawtnak a si. Pathian thawn relationship, pehtlaih awknak kan neihnak hi daan harsa a si thei lo, ti aw law. Duhdawtnak daan thupekmi hi Kan duhdawtmi kan fale in, "Ka nu, cumi cu in lei aw," an run ti hin, bang zet ih bazar ihsin kan tlung ih thilrit kan phur a si khalle, an duhmi cu kan leisak thotho a si lo sawm. Kan duhdawtmi thungai cu a nuam ih, curuangah Pathian kan duhdaw timi cu a daan kan thlunnak ah hin a rung lang ih, cucu kan hrangah a har nawn lo. Amai thlarau le kanmah kha kan pehtlaih awk zo ih ruangah Khrih duhdawtnak cun kan nun kha a neh thluh zo ih a thu buar hnakin a thu thlun kha a rak nuam sawn ih a thu buar pah bal kha har kan rak ti sawn a si. Amen. Hi bangtuk ih piantharnak dik hi kan co ngah theinak dingah Pathian in a thu kan zate parah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.